Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga shukr, jangiz bugun biz onda sen aytdingiz, kuldirmagan deb videom qayta qiziq suv qildi. Ey, sening zattaring bu. Sen kirib o'sirasan, shunda bir. Oy. Meni basma kiyamay. Nima? Na. Ay, bu sotelnik chika go. Amma bashali go. Ondi, nanda nemes go. Qarangi. Qarangi kangbadi, tikva mes go. Ano, jan tirat. Menje ondi jo'g'i, menje. Ol svetelnik chika. Odin. Ne, on asqabaq deb ataydi, ol deyin. Asqabaq deyinde. Svet asqabaq. Ал Улай теква деп жазылып тұрса, ол кәдімгі басына киіп алатын асқабақ. Свет жанып тұратын асқабақтарды ішіне свет сап қойса, сен кие алмайсың ғой. Шын өмірде де сүйтіп аласың, сүйтіп алмайсың. Сүйтіп кие алмай тұрасың ғой. Майнкрафтта бірақ киіп қалуы да мүмкін де. Ана су жақтарға барма, ана бұрынғы үй жағыңа. Ал біздің сәлем көрсеткен мейіріміз ғой, білесің бе? Сен менің үйімді жарып жіберіп. Достар, ай. Ой, қарғыр. Достар, ай. Қарғыр не? Қарғыр, бекежан қарғыр. Ат бір жерге қамалып қалды. Ат қамалып қалды. Чөттім бар. Ай, шығып кетпеді. Йоқ, күшті болды. Достар, енді бізді ешкім тролли кете алмайды, ондай өмір болса. Ютубта қараңыздар, достар, мен сіздерге айтпаймын. Ондай YouTube-тан қарасаңыздар, сіздерге айтып жатады, өмірді қалай көбейтуге болады деген. Егер сіздер YouTube-қа өмірді қалай көбейтуге болады деп, жоқ достар, әйтпесе айтып шықпаймын мүмкін. Майнкрафтта өмірді қалай көбейтуге болады деп жазыңыздар, сонда шығады. Я, мен қамалып қалдым ба. Желеңе, ну. Э, попа вот кара. А? А я бы не стоит. Я? Ростан говорит, так песня. А по ней шла жирность, вы видите, что такое. Ай, пацанка. Знаете? Апсиня. Эй, а тоже у меня. Сарана, ну, мы должны зелёк, а? На, мне агашки семя на земля, она. Достар, қазір мен аспаннан құлап қалайтын, құлап қалатын боламын. Өмірлер кетпей тұр ма немене? Отырып қой. Құты өмір өлі. Отырып па, шын ба, тексеріп қараймыз. Жерге түскенде, егер мына өмірлер кетпейтін болса, ол шын болғаны. Е, бұл. Ей, жылабаш қотақ бас. Достар, Оны жылап атыр. Жақсы, мына төбеден секіріп көрейік. Есе, өлмейсің әз. Есе, ну. Лағыға өлтіріп көрейме. Достар, бауыз отырамын. Достар, біз жалғастырамыз. Өміріміз осындай қайтадан аз боп көтеді. Нанғары, Бекежан, сен жатсың әлі. Түріңді қара сен, Бекежан. Бекежан. Ау, түріңді қарашы. Қотшы. Мұны. Жатсыңды қара сен. Йоқтап. Йоқтап, отап. Қашты, мен қоқам. Мен достар, отайды қорқам. Өміріміз үшін үстіққа жарайды. Mm-hmm.
Достар, біз өмірді қайта толдық. Достар, наңғарыңыздар, өміріміз зуылды. Тез толып атыр. Достар, наңғарыңыздар, өміріміз тез толып жатыр. За черевани алманы қайта-қайта жей берсеңіздер. Мысалы, 64 алма болды, соны 60-қа дейін жеп тұрсаңыздар, өмірлеріңіз көбейіп кетеді. Достар, мен сіздерден бетті жарыстар, енді бана айттың ғой, өмір көбейтуді қалай екенін YouTube-тан қараңдар дедім. Сондықтан сіздер сенбеулеріңіз мүмкін. Сіздер бәрін білесіздер, Майнкрафтта сіздер де ойнап қарағансыздар. Ал достар, біз кеттік ары қарай. Достар, ол деген достар, ол деген аспанға дейін кете береді өмір. Өйткені аспанға дейін кете береді деп мынау 2 миллион ба, бірдеме достар. Миллиард ба. Миллиард немесе триллион деген сан. 7 0 бар деген қандай сан достар? Жазып кетіңіздерші достар. Жеті саннан, жеті нөлден тұрады сан болмайды. Тек қана екі өмір болса. Демек миллиард. Миллиард, екі миллиард өмір бізде демек достар. Тыздар паузаға бат. Ебан достар, мен жаман шаршап кеттім, отағы артеді. Күшті болып тұр, бірақ та, ох, достар, талды мен, пилі бауырып бітті мен. Мен 12-демін достар, 12.